Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC Rohingya channel ibár máze ek bosóror bútore hodún subscriber óiye nizor koumor supportor zoriya yiánoré koumor muúntu incállah hoó zaibou. 29 tarík Epril 2021 sairor hálotor máze duwá tinnúa Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun mocuwara goríyoré ARC Rohingya Mediar channel ibáre kúille. Cúde nizor koumor muúntun hóbor ókkol foóñsaibolla, honó YouTubeottún amodoni goríbolla noó. Nizor koume cúndor gorí hóbororé fúni faribólla Rohingyar duwá tinnúa murubbi ókkolé mocuwara goríyoré channel ibá, ARC channel ibáre kúille dé. Alhamdulillah, ARC Rohingya Media channeloré ek bosóror bútore 12,000or uore maincé subscribe gorí aiccé dé yíanolla bóli ARC Rohingya Media teamor torfóttun becá-becí tehdilor sáte cúkuriya adai gorá zar. Añára aró acá gorí aiyédde ARC Rohingya Mediar channel ibáre Rohingya musúlman bái ar bóinainde aró subscriber gorí zaibou dé yiánoré ARC Rohingya Mediar teamor torfóttun acá ókkol goríyoré aiyédde yó asé. ARC Rohingya Mediar channel ibár máze nizor koume sóiyi hóbor ókkol fúni faribólla bóliyoré hár thaimor máze ARC Rohingya Mediar anchore kucíc ókkol gorí zadde yó asé. ARC Rohingya Mediar channel ibá nizor koumor torfóttun support gorónor zoriya edún subscriber óiyoré aiccé dé. Nizor koumor torfóttu zodi support nogoittó bóliyoré 12,000or uore subscriber óiyoré nuaitó. É hotálla Rohingya koum ókkolé nizor koumor hóboror channeloré subscriber gorónor zoriya nizor koume sóiyi hóbor ókkoló fúniyoré aái faredde. Nizor koumolla bóliyoré hár thaimor máze ARC Rohingya Media teamor torfóttun becá-becí dua ókkoló goríyoré aiyédde yó asé. Ze báiyainde ARC Rohingya Mediar channeloré subscribe goríyoré aiccó, hás gorí onoráre becá-becí tehdilor sáte cúkuriya adai gorá zar. Onorá aró ekkán ham goríba bóli añára acá ummot gorí aiyédde. ARC Rohingya Mediar channelor link gánoré onorár fúañijja ókkolór hañsé eddó, onorár egana guccír hañsé eddó, dec bidecót asé dé Rohingya ókkolór hañsé share goríba bóli añára acá ummot gorír. Hás gorí ó Rohingya báiyain ókkol, ARC Rohingya Mediar channel ibár máze añára income goríbolla bóli, amodoni goríbolla bóliyoré kúlli dé noó. Ek bosór óigiyoi dé honó torfóttun amodoni óiyoré aiccé dé nái. Añára cúde e hamgán gorí aiyédde nizor koume sóiyi hóborgán fúni farouk, nizor koume hóborgán fúniyoré diloré buzdók, añára cúde yiánoré saidé. Ó Rohingya ókkol, nizor koume zodi support nogoródde óile honódino YouTube channel hódiba torkiwala ói nofaré. Añára cúde e hotáganoré elan gorí aiyédde, añára hár thaimor máze nizor koumor uzu tíyaiyóre nizor koumolla ham gorí zaibolla, Rohingya ókkolór uore añára ham gorí zaibolla hár thaimor máze añára kucíc ókkol goríyoré aiyér. Lamba thaim foijjonto añára Rohingya ókkol becá-becí perecanit así. É hotálla channel hódibar máze añára hár thaimor máze nizor koumor zulumor hotá ókkolóre hár thaimor máze share ókkol goríyoré aiyér. É hotálla añára e acáganoré becá-becí gorí aiyédde nizor koume aró channel uore torkit tulíbo dé yiánoré yó añára acá ummot goríyoré aiyér. Duwá tinnúa murubbi ókkolór torfóttun ARC Rohingya Media channel ibáre cándir torof loiyóre baní aiccé dé yíanolla bóliyoré onorá dua goríba bóli añára acá ummot goríyoré aiyér. ARC Rohingya Media channel ibár máze YouTube kumpanittún income node, amodoni node. Añára cúde e hotáganoré elan gorí aiyédde nizor koumor hañsé báiyain ókkol, cúde koume sóiyi hóborginoré fúnit farouk. ARC Rohingya Media channel ibáre kúla giyé dé aziya 11 mac 19 din óiye. 11 mac 19 dinor bútore 12,100 foijjonto subscriber óiyoré aiccé. É hotálla añára ARC Rohingya Media teamor torfóttun Rohingya musúlman ókkol báiyain bóinaindóre tehdilor sáte cúkuriya. Añárattún boóut Rohingya báiyainde commentor máze lekí diyoré aiyédde, onorá hóbor iínottún hodún amodoni gorí faro, onorá aziya channel kúillolóti hodún amodoni óiye hoiyóre boóut báiyainde commentor máze lekí diyoré aiyédde asé. Ó báiyain ókkol, añára amodoni goríbar niyote añára nizor koumor muúntun hóbor ókkolóre foóñsai zaidde noó. Añára cúde nizor koume sóiyi hóborgán fúni farouk, añára yiánoré saidé. Aziya añára amodinor uzu, thiañr uzu saáiyoré nizor koumoré hóbor hoóidde noó. E hotálla onorá yó buzí faijjó bóli añára acá ummot goromor. Añára ó acáganoré aró mottá gorír, Onorá ARC Rohingya Media channel ibáre aró torgit tuliba buli onorár hátor máze zimmagán diya giyé. Añára cúde e media ibár máze añára sámme aró kucíc gorí zaidde, ARC Rohingya Media team ibár máze, hóboror channel ibár máze elóm ókkol tuli zaibolla buliyóre. Barmisor hotá ókkol, Barmisor saggalum ókkol, Barmisor akróm ókkolore añára e ARC Rohingya Mediar team or máze tuli zaibolla buli acá ummot goríyóre aiyér. Ze báiyain ókkolottún Barmis elóm ókkol cíkito mone hoór, Borma hotá ókkol cíkito mone hoór, saggalum ókkol cíkito mone hoór, onorá yó subscribe gorí rakó. Cúde hóbor ókkol tula zaibo de no, oinno oinno torikar jinis ókkol incállah tula zaibo. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.